Kardom, neli Samson Teron, penang page pen ilitum puthot talk show vangthulo. Talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penangve ingdeng 457 lo. Lasi penangve nelitum kepha ateng pen panelist mate ladak chihu chiput labangso achatai along lamthe nangchepachoidunji atum abangphu amen neli pachini pondetpo. Aphrangsi nelitum kangni abangke akehai Sir J I Kathar lo, IAS retired, lapen alangli non mat APHLC along a president lo. Dengponlo sir, nangliphan labangso achatai along kevang pon apot, lapen adun thudutlang, akehai Sir Sarkiri Rongphar, APHLC along alangli General Secretary si dengpon. Alangliphan ta dengponlo, lapen adarsi kangni abang dothulang, akehai Bikram Hanse, alangli Vothatlangso LAC, APHLC, alangli a president lo non amat. Alangliphan tame, kepha ateng pen, kevang pon apot dengponlo. Lasi apor dolo apot, chonghong prong atum ta do tahai. Lasi non abangke penangve kachethan kachimum ponji alamthe abang non chengponpitpo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi arjuponpo. Lasi non ilitum sai dengponbomlo lapen ason ason ilitum adet along, longri along kosonsi kacheplangbom ma lahai ahormu ilitum kachinipon doponbomlo. Lasi ilitum adet, ilitum akhei, ilitum alongri jongsi pejokji pulo tangte ilitum armu abang dovek nangji. La nombor isi lo, labangso armu along dochot ta chokche. Lapu-an armu dolo pu along sorkar aphan mate government aphan ilitum kepaklangji isi a-proof mate ahakhi mate a-evidence lake voter ID dovek nangji. Lasi labangso voter ID ilitum kopuson pensi kepa-ong ponpo ma lapen labangso voter ID kedo pen ilitum aphan ale kopi pilo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi apor piponpo, laso pen aphi neli Vothatlangso president alongsi dampo, laso PGS along po. Lasi aphrangsi sir, ilitum political science along itum chethanponlo, det jongsi itum ingthim lim pen pemanji pulo tangte aphrangsi ilitum population do nangji, number 2 territory do nangji, number kethom abangke sovereignty independent lo, lapen isi abangke lahenlo ilitum government do nangji. Phli a-elements mate ason armu itum do nangji. Lasi non ilitum armu kedo lo, seta labangso armu kedo along ilitum kepangthekji aphan, sorkar aphan ilitum government aphan keloji aphan abang ongdung atum amen chethap nangji. Voter list along ningkan 30, ningkan 40, ningkan 55, ningkan 60 atum anta voter list along amen avelang. Lasi kopuson pensi ilitum akhei mate tribal atum aphan an, ilitum akhei chot kalilo, tribes atum aphan an ladak ilitum kopuson pensi labangso asai itum kedengpon thekpo. Lasi nangliphansi non apor pipon. Kardom, aphrangsi abangke ilitum kachini dam nangji. Itum adet kachari ke democracy a-government pensi kachari. Democracy pulote lake Greek alam demos kratos. Demos puke public, muluk pulo, kratos puke ajakong pulo. Muluk ajakong kangvai, kopuson si kachini thekpo, la kachini thek ke election pedo nangji pulo. Pithek pen lasi pudamlo, election pedo nangji. Election along vote kelongne atumsi det kacharipo. Anke vote kelongne nangji pulo tangte, amuluk ta o, akhei amuluk ta ongne nangji. Ante India asonson ke akhei dopik. Akhei kapavedetji aphansi bamun atum bor-i-olo, khei ave pu pu-olo, khei ke ave, pirthe ke pusi Krishna mata pulo, Bhagavad Gita lo. A-class kangtui kangdei si dochot pulo. Hala kangtui kangdei si dochot pu thuvoi phak anta. Hala kangtui atum tong ke-ongnei lo ma, kangdei atum tong ke-ongnei lo ma, lasi alam dokoklo. La democracy pulote det kachari ke. Kangtui atum tong kacharipo ma, kangdei atum si kacharipo ma. Anke non ke, non itum aphan neli ke lengphitpo konat keklem, itum aphan ka, itum kesung-i abang ke. Voter ID ke nangji pulo. Lahelo jat ta voter ID dolote nang Longle apatta ta longpo, jason ta longpo, son ta longpo pulo ahut isi ke. Amat non abangke voter ID do seta vote pidun thu longledet. Kacheplang thu. Ahut isi pulo, Aadhaar dokok lote, Aadhaar card dokok lote jat ta longpo pulo. Non ke Aadhaar card ta huna hang ke. Aadhaar card le do chukok ta ale ave. Kacheplang thu abangke. Hala voter list along amend do nangji. Hala vote kipi ahut amend do nangji. Ante itum North East anatthu, Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh, Tripura, Manipur, Meghalaya, lapen ke Mizoram, laheihui adim an. Itum tribal amonit, tribal mane asonte tribal pu ta kali, Mongolian akhei do. Anke hala Bamun Kshatriya atum ke halatum ke Aryan amonit pina, Arjo amonit akhei. Halatum adet kali dak abangke abinong ke. Assam North East anatthu anke latum adet kali. Abinong ke kecheng ahut ke India mata latum adet kali. Latum adet ke ha Iran. Iran pu pensi Aryan pu nangkeman lo, Arjo pu nangkeman lo. Ante non la Arjo atum cherai kip apajon non ke. Lasi itum dak North East anta Arjo atum nangcherai kipji. Halatum alongsi ajakong si pedo chotji aphansi itum amonit atum aphan voter list along amen kapave akam lok si klem. Kalang. Voter list along amen pavera itum election ahut itum aning kehang amonit kangvai kangtum aphan papangvai longledetji aphansi ilitum amonit aphai ta kapekomlo. Hala voter, vote kipidun thek amonit atum aphai kapekomlo. Aphai kapejum ke lapu helo eson abangke joike pen BLO atum ta ilitum amonit kalidet. Bang keche amonit saisi. Amat election podokdokpo chuta voter list along amen ke chethapdun longji chiklo jongsi pichot apor. Men men si. Men men si. Adet fix. Aphrang ahut ke amen men kali, ningkan arjon ta pidunlo. Non abangke BJP do klem do abangke men men titi. Anke la itum amonit atum habit haram ajo kachiri dun tot an amat do khangjang anke hala voter list amen kethapdun ke apor dam-etlo pukok titi. Amat non itum Karbi atum Nagaland ta, Arunachal Pradesh ta, Mizoram ta, Tripura ta, Mizoram abang ya lason kalidet ta thek, halatum mane reset apot. Khasi Hills ta lason kalidet ta thek. Seta Nagaland ke athik thelo. Lapen itum Karbi Anglong asonson, Dima Hasao asonson ke itum amen kave dopiklo. Itum abang ke keche atum amen voter list pen than nangji pusi chingkring bom. Hangju itum kesi pen ingtip-etji pu bomlo. Itum kangtip tong thek ko ma halatum abang itum amen nangthan thulap. Arnisi het voter, polling station isi along bang 19 amonit voter list along pen delete, delete pu tok-et. Amat voter ID abang isi ot kreilo. Amat hala amen voter list along ke delete, nangtum abang ave pukok. Than-etlo amen. Amat atum voter vote pidun longledetlo. Son sai sisi klempiklo. Lake klem ke, lake keklemji pu aning kehang peme pensi la Bamun Kshatriya atum keklemlo, keche atum. Itum avote kape, avote, aphai kapaveji aphan. Lake itum aphai avedet lote anke halatum komat aphan ma lake thekthenei aphan kapehai ra halatum dak rajotto longji aphan. Assamese pen pulote dak recho chodet longji aphan. La keche atum recho chodet longji aphansi hala kethekthenei atum aphan kapehaiji aphansi klem. Anke mathatha la-an chot ta kalilang. Nagaland pen, Dima Hasao pen, Karbi Anglong pen itum amonit aphai kapejumji aphan 45,000 bak do Karbi atum aphan ta. Ha Chennai, Kerala, Bangalore, Andhra Pradesh, Maharashtra, Delhi bethe papedamruklo. Kapedamruk ta lata, la kapedam-etji aphan kopilo keklem, itum dak ke labour akam ta keklemji athai papavedetlo. Contractor anta bang akethe kethe atum aphan pilaplo. Kam keklem anta JCB pen, Volvo pensi klem-etlo. Volvo isi keklem ke labour atum, Karbi a-labour atum asonte bang ingkoi bak hadak kam klem longji apotlo. Seta la Volvo isi si klemdet. Amat Karbi atum hadak labour klem longdet ke di. Amat latum aphan piduk kruplo. Contract aso abang pithuthedetlo, akethe an ke machine pen klemlaplo. Anke itum nalo kelongji lang upai ave. Lasi ha Kerala anat nini toiruklo. Toiruklo, hadaksi dokoklo, non chu kedamtang a-election along ta halatum vote nangpidunji aphan kevangji ajakong ta avedet lo. Ani kepu ke, pu an kahelo kedam, poisa long-oji si damlo bo. Hadak damlo duk thumuchot lo keplang thu. Ingjinso meme thumuchot lo keplang thu. Halatum nangchethan la katherak pen dokliplo. Therak nangchethan haihedetlo halatum. Amat ke loss kematlo. Itum Karbi Anglong aso atumlo. Kalang. Voter 45,000 bak a-Karbi atum vote nangpidun longledet. Mathatha he. Anke laso alar Bongali Bihari atum ke 50,000 bak nanglethu-etlo dak. Lasi election ta halatum aning kehang pen kachepehaiji aphansi itum Karbi atum aphansi risim asonsi otlo. Ajahak a-Karbi atum aphan di pithurdunlo. Bernard Sangma asonson. Komatne asonson. Alanglitum aphan pithurdunlo. Lake arisim chotlo hala keche atum. Arisim lo, halatum aphansi kapehai kangtunglo. Non kepehai un-edetji seta. Seta halatum pehai kangtunglo. Lasi laso akam helo non kaphere meme Karbi atum abang ke. Lasi lake la democracy adet apotlo lake. Democracy pulote monit aphai nang-oji, lapen vote kipi atum nang-oji. Lasi itum abang ke keche amen ingthanji pubom. Anke keche amen ingthanji pu hangjolote, hangjolote, chithu chethaji ron doji pu bodi. Bang hala keche atum itum amen nangthan thu-etlo, anta ron ta ave thudet. Di. Ave. Itum ke ning kethiji ajakong ta, ning thi nangpo pu ta chini thuthedetlo. Netum amen delete-etlo. Pura itum thurpak nangji ke di. Seta ka-delete ko-an ma ta halatum ta dokliplo. Arongsi. Hem si chilut joijai. Komatlo ante lake klempo. Yo lahelo non neli lapu-ansi non mai keningje chot. Lapen ladak neli question nangkarjudun kangtung abang lahelo. Ngoyak jong bang 11 bodi. Non amat evidence kelong ateng ke amen ka-delete. Bang 19. Bang 19 do. Elongvet si. Elongvet. Elongvet a-PS alongsi. Lasi amonit atum ke reng-et lang apotsi, kithi ta kalilang, lapen akaprek angtan le kedam ta kali latum abang ke daksi do apotsi, latum aphan re-enrollment keklem thuji abidi abang kosonsi. Lake re-enrollment ta nangne. Chedandet nangpo. Arnisi along kaprek ta song dolo. Amat bang BLO aphan hangdetlo, kethek muchot atum ke. Pi apotlo netum pidun, netum voter ID dokok ke. Apot pilong nangji pu amat papi pilongdetlo. Voter ID dotangkok ke, ka-enroll ji akam le vedetlo. Hala voter ID ke enrollment certificate lo ke ante. Proof lo ke. Non, for example, non la election aroi along ke la isi electoral roll lason aphoto kedo pen lason doji, ladak along abangsi amen pavedet iti pu. Lasi lason pavedetlo pulo tangte, la kepidun thuji aphan abang komat alongsi itum dam nangpo laso abang. DC alongsi dam nangpo. Lake dak election officer along. Sidha election officer along dam nangji. Lalo pote voter ID chepon nangpo di. Lapen si amen abang dak pidun thu nang. Lapen lake klem nangji ke CC committee atum, lapen PS committee atum klem nangpo lake, rapdun nangpo hala amonit atum aphan. La PS committee atum abang, mane itum APHLC alamsi chethan nang. PS committee atum abang, lason amen ka-delete an, amen pangrum-et nangpo, dak netum aphan nangpi-et nangpo. Dak neliphan nangpidet nangpo. Lake nelisi japonpo lake. Ba alangli ta, ilitum kadokave ta japon theklo he. Mote neli pu chipu mane itum central leaders atum klemdetpo labang ke. Lapen nangli ahut si abang ke DC alongsi kedo apot, lahai asai keklem abang ke alanglisi thek keklem tanglo ke. Keklem tang apot alangli abang nangjapon thek peme apot lasi non ladak elong Longni adim along abangsi lason ketheklong chodang. Kaprek adim ta lason kethan donang mene. Lasi sir pen pachini ponlo, la nanglitum lapuson nangmen kangthan dokok Pulo tangte la Central Committee itum akehai Sar J I Kathar alongsi file pen nangthonkoknon, lapen nelitum an tame cherapdunpo. Lahelo. Laso alang, laso alam alanglitum kapani si nang appoint akaprek do-ik lang mani. Lasi non Vothatlangso LA pen nangchetongdun do pusi, akehai Bikram Hanse aphansi neli non apor piponlo. Labangso electoral roll non ongdung atum abangke lason hode nangcheplang theklong ateng pulo tangte. Amonit atum ke arta ta dolo. Meeting ta nangdunlo, ba nangchesong nangchesongdunlo. Setame government a-records along abangke, records along abangke lahenlo. Alangtum amen enroll un-elang, voter list along thap un-edet. Pulo tangte amonit avedet ateng lo. A-records avedetlo ke dei. Lasi laso a-records kepadoji aphan amen kepa-enroll unji aphan kachethapdunji aphan kopuson pensi nangli, mane Vothatlangso LA asai ra nangchu pen kopuson pensi keklem ponji, laso aputhak. Aphrangsi Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao arat aphan tame, neli ahin pen tame, nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Non ilitum kachethan bom lake voters enrollment pu alam. Ilitum labangso voters enrollment keklemdundedet ajok, non kedamtang ilitum MP election. Labangso a-vote a-figure langlo pulo tangte West Karbi Anglong, Rongkhang constituency lapen Amri constituency. Lahini pangrumpet pen voters aphai keklang ke 1,71,000 abatchet do. Laso angbong pen halabangso vote ke-poll along kedun atum abangke aphai ke 1,24,000 abatchet ansi dochot. Lasi vote kejokdunde loksi West Karbi Anglong loksi 41,000 abat dokoklo. A-voter card ke alangtum che-otdonglo mene, seta kejokdunde abatsi dokoklo. 40,000 abat. Lasi lason pulo tangte labangso a-vote kejokdundedet ke lake itum matha un. Je komane akeche kebi atum le vote kejokdundedet ke kalilo. Kejokdundeji ke lake komane a-Karbi atum arong penlo, komane a-tribals atum arong penlo, komane a-Tiwa atum arong penpo, komane a-Khasi atum arong pensi itum kejok ponpil. Lasi laso ateng pen pulo tangte amo pen ilitum asar atum pulo, ilitum asar pulo, je democracy aron ateng pen kachedandun abangke emethang masi iri chirungkoklo. Lasi laso aron along itum kedundedet abangke lake kaphere meme khangjanglo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo. Ajahak atum abangke lake polling station ke pen kehelo, lata esonlo. Lapen lahaihui ta ilitum APHLC pen, ilitum asar J I Kathar pen chenglok polling station akimi ke create along, lahai anta ilitum klemponlo. Adunthu ilitum kesung abangke non ason ha kaprek a-state along kachongdat dam-et. Amat vote kejok aphan abangke alanglitum vangthuthedet. Pulo tangte latum abangke vote, amethang a-vote ardi kachechinine. Pini arni ilitum kadokave ta chini, ilitum jongsi voter card ave pulo tangte India adet pilong kedodun ahongkhia mate ahisap lake ilitum aphan nangkapave. Muluk along. Aphai, aphai. Amuluk aphai. Kelang along abangke ili abangke avedundetlo. Avedundetlo. Amonit kedo ko. Amonit kedolo. Seta hala nangliphan nanghokhedet. Nanghokhedet. Bisar alam central government atum isi keduk nai atum aphan BPL family pen chenglok kadokave aphan tame fund nanglopo. Halabangso fund along ta nangliphan ke asinsan nang-enponpedet. Kalang, kalang. Lalo. Lasi ilitum isi kaita ningjeponverlo nelitum. Ilitum a-vote ajakong nanglitum mathasi un-e. Pini arni komane motorcycle namdamji puta nangli 50,000 apoisa pidet ta nangli jongsi voter card ave te labangso motorcycle nangli dam longle. Lake motorcycle alam chotlo. Nangli penap jongsi helicopter namdamji pusita nangli labangso helicopter kenamji aphan nangli identity card lo voter card jongsi ave pulo tangte nangli nam longle dei so helicopter. Pulo tangte ake-ong pen ake-ong matha thai ilitum a-vote. Ilitum halaso a-vote ardi, ko-an ardi kethe ma, nanglitum matha tha. Lasi hong kachongdat dam atum aphan tame nelitum, mate hong kedam sedet le dai atum aphan tame nelitum hangpon pachini ingtung. Nanglitum vote kejok apor, ningkan kangthim kangthim mate kachongdat aphan damlo, seta la vote kejok apor nangtum nangchejok un-edet pulo tangte, nanglitum hala ador kethe a-vote. Ardi kedonai vote kachechinine abang lo pusi nelitum matha. Si non ephrang abang ke nanglitum ta labang ke vote kejok abang ke nanglitum ta nangchedunver nang pusi nelitum matha lo. Lapen jongsi ilitum along pini arni hala voter list along kopi apotsi delete pu amen ke-ong ret ma, lata isi ta ison thek abang ta dosulang. Ya mo ba, het jong ilitum asar ke paklanglo lake, komatne hala kur kangtui atum, halatum ilitum aphan voter nangkapave bor-i hala abang nangkeklem la ison lo. Ison abang ke lahenlo, nangli jongsi batai hini, batai hini election kachongdat along dokok amat, batai hini election ta nangli vote kejokdunde pachejeng ronlo pulo tangte, nangli men abang dak delete pu kethan vekpo. Lasi kedamtang MAC election ta jokdunde, non MP ta jokdunde, unde non MLA ahut ke nangli men ke delete pusi klangpo. Oh, hadak ke nangli men ke delete pu klangdetlo, lake delete pu hadak si klang rongpo. Lasi nangliphan ke hadak ke hongkhe amuluk nang-an ponpedet. Lasi ison non nelitum birta kelong ateng ke lahenlo, enrollment a-process non ta ako chengphitpo. Non kedamtang apor ke ilitum aphan labang BJP atum chiklo ejon si apor nangpichot, chiklo ejon apor nangpichot apor itum inglong arat atum abang ke town thekthedetlo. Sita non la counting det pen lo pulo tangte la enrollment a-process abang chengphitpo. Nelitum karjulong ateng ke West Karbi Anglong pen DC office pen karjulong ateng ke Election Commission of India pen isi enrollment pu a-scheme doji. Halabangso scheme chiklo ejon ne chiklo jonthom ne si valid chotji. Laso angbong pulo tangte mo pen ilitum sar aphan lo, election officer aphan direct itum chetongdam pen, rong asar NOC chepon pen direct ilitum adak enrollment akam klem un. Sita labangso scheme jongsi chiklo jonthom aphi ansi fix chot, pado chot, chiklo jonphli aphi si ili keklem damji pulote labang ke ilitum chok thekthedetji. Lasi komat ma ke-enroll thuji, komat ma ningkan 17 kepleng atum an, ningkan 17 pen abat chet atum an abang ke la kache-enroll dunji aphan itum non mat klem un pinangpo. Lasi neli ahin pen pachini cham. Kero pilo. Ya, lapuson alangli non laso scheme aphuthak thanlo, la non counting tangdetlo pute laso scheme abang dengponphitpo, lasi kadokave arat atum tame cherok tok pen donangpo, lapen non ilitum ke ningkan 18 pensi chesik rong iti. Lasi ningkan 18 vote ka-fill up dunlo pulo tangte ningkan isi aphi si nangleji. Ha ningkan 19 aphan ningkan nanglerokpo, ningkan isi abang ke ilitum voting right abang ke ilitum avedundetpo. Isi loss undetpo he, ilitum ningkan isi vote jok rongdetpo, lasi ningkan 17 lote itum fill up dunnangpo electoral roll along, anke ningkan 18 kepleng abang ke vote jok longphitpo. Lahenlo itum abang chinipon nangji. Lapen dak comment ta do, alangli B Sangho tame dak alangli Facebook account along ke Triple B pusi alangli men chipipon. Alangli dak comment nangpi ateng ke alangli tame jokdun longledetlo pusi pu. Lasi jokdun longledetlo pulo tangte non adihu pen abang ke kevangjilang arni ba aningkan pen abang ke kejokdunji aphansi nangli tame bor-ipon nangpo pusi neli ahin pen tame nangliphan choningriponlo. Lasi non damthuphil nang, Sarkiri Rongphar alongsi non neli damponpo, labangso question alangliphan neli karju kangtung abang ke lahenlo. Voters dei, non het itum chethanlo, kaprek kaprek sar pen ta paklar thulo, lapen Bikram Hanse pen ta thanthulo, non ako puthot Sarkiri Rongphar anatthu ba ahin pen tame labangso ilitum political science along itum chethanlo, voters lake isi government along a-record si biphanlo, kepangthekji aphan ko-ansi doma. Apo population pen voters pu kacheprek dothulang. Population pu abang ke arnu aphai abang ke thiler aphan ta count pondet ti oso atum aphan ta. Seta voters pu abang ke ningkan 18 kepleng atum aphan ansi lakha ponji government sorkar atum ke. Lasi labangso a-voters nangli ahin pen kachini ateng te ko-an akenangsot ilitum. Lasi tomo heta itum sar la chethanlo, lapen pu Hanse sahu pen thanponlo. Ji, to prove as a citizen of India. Dei, legally. Oh, legally. Law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen si, as I am a citizen of India pulo tangte, lake vote kejokdun vek nangji. Lasi komu ta pulo mati dei, batai hini kethom pen jongsi, batai hini kethom pen jongsi nangli, oh, batai hini a-vote jongsi nangli miss undetlo, kipi miss undetlo pulo tangte, nangliphan ke lake delete det. Lapen delete detlo pulo tangte, that means you are not a citizen of India. Lalo mati di, legal ateng nanglo pulo tangte. Nang voter list along si nang men ave, vote ta jokdunde pulo tangte lake nangke India citizen ta kalilo, lapen ke you rejected democracy. Lalo mati, ne vote lapen jokdunde, lalo he. Avelu kachinidelo. Avelu ta kachinidelo, lapen lake dangerous lo, neli bui mati. De, isi alam lo, jongsi situation lo dak ason son. De, pini army operation ason dokok pulo tangte voter ID pini nahangji, Indian Army atum. Halaso jongsi nangli paklangdunde thedet pulo tangte, nangliphan ke bang kopi action lo nang pone. Lahai ta itum chisi kanai. Lasi non kedamtang MP election, parliamentary election, non itum theklong only 76%. Karbi Anglong arlo, lata ilitum ke-ongdung Karbi atum vote kipi ke la-an. De 76% la. Pulo tangte another de 30% konatsi dam labang te. 40,000 sose ba 35,000 sose a-Karbi ke non la parliamentary election vote nangpidunde. Vote nangpidunde. Angtan kachongdat dam pathe pen bahera kedam pen ajok, hadak pen vote kipi chole pu laso kapa-oi ajoine hadi vote nangpidunde lo. Anke non abang ke 100% angbong pen hadak non tribal atum ke at least 90% si atum ke dak vote pila. Vote pila non tribal atum ke. Kipidunde ke ilitum tribal atum mate ake-ongdung Karbi atum si non la vote nangpidunde. Election a-value jongsi itum matha pame kar pulo tangte don atum. Lahelo a-value kethe nanglo, 5 years pen ephong le, ningkan pho pen ephong le. Ningkan pho pen ephong ilitum mate chokang vai. De, det kachariji aphan, constitution ateng pen det kachariji aphan kemenei abang pu aphan, de, bak kethek muchot abang pu aphan kangvai ke chance nangkipi ke government ke ephong le. Non jongsi kemiss dunlo pulo tangte, isi alam lo hedi. 35,000 a-vote kemiss ke lake, kehai keji a-vote saidelo mati lake. Ha? Parvet pen si hai, parvet pen si hai. Non ke more than 35,000 a-vote si non ke dak kemiss pulo tangte lake matha nanglo. Pharo angbong pen 30,000 po. Lalo, 30,000. Lasi, la votes kipidunde ta tho pine pu abang lake kechokche thekpiklo lake, legal ateng langdam pulo tangte, lapen ke la constitution si kakan binang lo lake. Apotsi, lasi non ephrang kevangjilang abang ke, votes kejok apor nanglelo pulo tangte, non upcoming 2026 ke lake Legislative Assembly MLA election nanglepo. Ha? Chu non kedamtang MP election kejokdunde atum ta jongsi non 2026 ta jongsi nanglitum Karbi Anglong chevang pen vote nangjokdunde ta pulo tangte batai hini nanglitum jokjidelo hedi. Pulo tangte mo MAC election, council election ke nanglitum vote jokdunde. Tangte voter list amen amen delete pu pon ke. Lake BLO aphan kekoi re akam ta ave. Akaprek aphan kekoi akam ta ave. You just blame yourself. Ne pu abang lo. Lasi isi abang lalo hedi, angtan kedam. Ilitum angtan kedam la. Koson pensi ilitum kekhai monthek pu ma. Angtan kedam pule keheno pu kali de. Ladak ta itum chinine, lam abang pharthek nai. Angtan kedam abang ke a-reason do, mo itum kecharli aphan ta angtan dam. Kedam atum ta do. De, dak charli athai dak pu angtan ke lapuson. Kaprek kaprek lapuson kecharli dam ta dam. Lapen voreng keklem tame dak along pu transfer jui pu ke do damjui. Hala ta do category atum thak nai. Lam ke plakplek lo direct nangtum angtan kedam te kaheno pote aning ot lagi. Lasi ladak ongdung atum abang ke kachongdat aphansi damlo. Lapen ajahak atum abang ke kopine voreng keklem aphansi damlo. Lapen ajahak atum isi a-group atum abang ke labang ke kecharli aphansi damlo. Seta non ongdung atum abang ke ladak nelitum abirta kelongpon ateng ke kachongdat non aphan de. Kachongdat. Ilitum aphan kaita chethan verlo, Karbi Anglong Autonomous Council nangkipi ke ilitum aphan dak council sector an abang ke unchit. Asai an abang ke dak pensi itum pinangpo council pensi. Voreng pinangpo dak pensi de. Dak 30 department dolo, laso ateng pensi angton pen pinangpo. Seta non abang ke amonit atum ke qualify lo, thek athek sensar lo itum amonit ta. Lu-o pusitame lu-e lang namlo pulo tangte. Kethek dolo itum amonit ta. Seta dak council pen masi itum aphan varsai pipedetlo. Lasi angtan abang dam nangkoklo apot, non labangso angtan kedam pen kosonlo itum kekhangdun thekpo. Kosonsi avarsai kachepi thekpo ilitum amonit. Ilitum aphan kedamtang nami talk show along nang dolo. Angtan dam pen dam nangkok nelitum aphan. Ante nangtum kopilo nelitum aphan nangthikpipo nelitum abang pulote. Laso alam ta karju dat thupon lahe. Alangtum aphan ta. Lasi kopilo itum kesikpon thekpo ba. Ilitum un-e pulo tangte kipa-unji aphan kopi atovar dolang. Laso alam abang. Nangli pen thanpon. Lasi pa-un nangji pulo tangte government si change nangji pu alam lo mati no? Kilar, yes. Lar nangpo, government change nangpo. Non existing non BJP government atum. De, non kedobom kacharibom BJP asorkar atum non Karbi Anglong Autonomous Council along ke dak kedo tribals atum aphan, lapen Karbi pen Chinglong Inglong atum aphan ke dak ke lana thekthedetlo. Chekom thekthedetlo. Voreng var seta pi thekthedetlo. Sixth Schedule ajakong kapaphuk pule pura cholo mane dei. Sixth Schedule ajakong kapaphuk ajoine si, non abangke ilitum aphan kelong nangji a-rights, jobs, government jobs pen chenglok kadokave facility tame, non abangke bahera pen angtan kevang dun si nang nanglong lo. Example, TET teacher nang lo he. Karbi Anglong Autonomous Council pensi conduct nang laso TET ke. Exam ke non abangke state government pen conduct longlo. Anke non abangke hala TET teacher la nanglong, jobs am kala nanglong setame bahera pen kevang dun si nang klemlo mati. Anke non ha Jalukbari pen asonson, Guwahati pen asonson, ba kaprek kaprek district pen, Jorhat pen, Tezpur pen atum ladak teacher nangklem unji ma? Maratha he. Singhason ason, Amri Chinthong ason si hala city kedo atum ta nangklem unji ma de. Lalo mati alam abangke ke. Lahai melo lasi non abangke ladak qualified atum ta ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum ning kachethek avedet pen apotsi alangtum angtan nangkok alam mati. Lalo. Ante non abangke lasi right way abangke lalo government change nangpo. Government change nangpo pulo tangte ningkan pho pen ilitum aphan India government atum ephong a-chance nangkepi do. Election ahut. Laso ahut si ilitum do-an setame, nohok atum setame, kachongdat atum punon, sakuri klem atum punon, kacharli atum punon, ajar kam klem atum punon, nanglitum la arni isi la vote kejok arni abangke nangtum abang pen vote nangchipi un-e punon. Non ta alam abangke jongsi 35,000 ba 40,000 maximum Karbi atum, inglong aso atum jongsi chevang pen vote nangchok lapuson government masi change thak unti. Change thak un. Non ke 35,000 sose dak Karbi Anglong arat atum, de, especially itum Karbi atum abangke vote kejok arni abang vangvedet thangjang. Puja jo. Lahelo itum. Anke government ke change si pada sungkrung kono abangke. Lahelo problem abangke. Neli ke pudun thang ingtung lang dei. Karbi Anglong pensi dak thangta cholongledetlo apotsi ingtan kedampo abangke ili deng un-e. Jongsi thangta cholongledet apotsi ingtan kedamlo pulo tangte, la Bongali Bihari atum ke thangta cholongledet adim si vangthu-olo, amat latum abangke cholongthu re. Oh, la de lake, abinong ke nangtum dak kheti keklemji athai dopik lang. Nang ke sakori keklem, sakori ta security pu kepu. Ajo night chowkidar akam, amen si kapijume chot, security pu. Lake night chowkidar, lake peon, lake. La endunpo lasi netum hadak Karbi Anglong cholongledet apotsi dak kevanglo, pule kipu. Non jongsi halatum alanglitum hadak damsi ale do-olo pulo tangte, chu inut banghini atum nangchevoithulo, keche kachevan along suri nerkep vet. Suri po-an ningkan ko-an lo ne hadak kedo, poisa kachevan along suri nerkep vet. Kopi ale lo ne lake do. Ako, netum Tika arong pen amat ta lo. Ningkan ingkoi thomkep aphrang pen ta, adormoha dak ingtan kedodam, suri krepho pu chiklo jo. Ningkan thomkep ba ningkan ingkoi aphrang ke suri krepho ke dopiklo asonlo. Anke non ta damji pulo ajahak atum, non an ta suri krepho vet lang. Kopi ale lo lake dopo. Nang le, lake arnisi sika pharo pho bodi ante la arni ning, chiklo jon ni thomkep le klemthuver seta nangli arnisi sika pharo pho si longji. Hala chiklo jon pharo, suri krepho pulo tangte. Anke la-an ta kalilang. Hadak damlote nang kam klemkledetlote halabangso arni ke absent lote nang dorma ta longledetji lang ta ke. Ante nang hadak dodamlo si, suri krepho longlo. Nang hem ta si chivirdetlo. Nang methang ta virdetlo. Nang puji mene ne vote daksi pibomlo ke. Puji mene ne Bangalore alongsi ne vote pibomlo ke. Puji mene di. Anke amen ta ahok hadak do ta doji mene. Seta nang komat aphan hadak kapehaidun. Hala haidet amonit nangphan pilo lake klem unpo ta. Thangta klem un-e. Ane netum pulo dak itum government Karbi Anglong si lardet nangjilang. Lardet nangjilang pule halatum ta vangpak pen nanglardunde te lar un-e itum. Netum lardet aphi netum vangpo pu mesen alam nang mason ke. Ne kroikre lake. Ako arnisi het ta damji pulo. Chiklo jon suri krepho pulo ne papedam longledetlo. Lapu apar de ne hem anong nangdunbom memulo. Lapen han ne rit jo, ne jarso rit panlo. Hadak ne rit along kam nangklemdun bom me mulo phoman ne khangchek. Latum aphan ne arnisi 400 bak pipo, kecho kejun dak amat lo. Ai lasi ale kedo thuji lang. Alanglitum dak Diphu dote arnivang 400 ke khoros redetji ke alanglitum. Ale doji lang ke ante. Lasi non haladak kapedamdedetji aphan ke Karbi Anglong plang muchot atum an. Karbi alebar atum aphan, Karbi la sakori kelongle atum aphan an khanglap nangji. Lapen ladak contractor ke aso contractor si pi-et nangji, la Volvo, JCB, kape-en-e pin pen kam keklem un akam si dak jasemet peklem nangji. DRDA ke laso aphan si keklemlo. Netum DRDA along tovar kaselam hem kekim anta machine en nangne pusi halabangso netum aphan nangpu. Road roller anta en nangne pu. Lasi netum aphan dhurmus si netum aphan nangpe-entoi. Dhurmus enlote ketoi ka kesak po mati di. Ai monit si sak po ke di. Ai monit sak lote monit atum si kam klem-opo, latum si dormoha longpo ke. Hala machine ne kelongji kali detlo ke ante. Yo, lasonsi halabangso ri klemlo. Labang ke aphrang a-government atum lo. Halatum me muchotlo. Non la BJP atum abang. Latum abang machine lok akam si apeklem. Alon dojot nangna. Prap ta prapjinglo. Seta keduk abang itum amonit abang duk redetlo. Chongdat athai avedetlo. Lasi a-government amatsi hedi. Ketheklong la BJP a-government le he. Karbi Anglong pen monit kapakat la BJP. Lak si klem lagi. BJP kapakat lo Karbi Anglong pen. Kevanji kali. Non hedi neli arnisi isi news paper along theklong, non Mizoram along son son hedi. Mizoram along elected a-leaders atum. Lapen Meghalaya along son son elected a-leaders atum si konatsi Mizo atum state pen non kachongdat dam ason kedam ma, a-state angtang kedam hala non kachevan dong itum sebar kam. Kalang. Cuma kita kedam. Laso alam de. Nelitum JACAS along kedo, JACAS along kali, 24 plus along kedo ahut. And SSIC ilitum kedo ahut. Ne CEM aphan a-form selam si netum pidamlo ke, komat mat mat dak pen kedamtang, survey et ra vanthu-et nangji pu. Amat alangli selam haihedet, kechenglo, selam langlanglo. Amat hala RSS atum ingchekdun laplapdet rokom. Amat alangli survey haihedet ke di. Komatlo pa survey longle. RSS atum lagi. BJP, so party atum si kapa-survey longlelo. Athema Karbi kedo-an ke toi-et ra, akaprek atum dak papedo-et nang. Anke Karbi atum aphan ake-ong-e neng amonit papinchong nangkok aphansi lake keklemlo lake. Anke neli son alam ko non ta ningje thudet lepo. Hala vote kipi alam. Non Karbi atum inglong arat atum kachini nangji. Democracy along ke ron kachedan pensi pirthe ke democracy chot kalilo. Ron kachedan pensi det kacherai lapen khei kacherai. Di? Aphrang democracy kali ahut ke lake ron chedansi, non ta independent akang adet angbong thu ke ron si chedan lang. But aphrang ahut ke la det arlo mata ron kachedan pensi klemlo. Non abang ke itum ke democracy. Itum aron ke la vote kipi helo pulo kamate di. Ante nang vote kipi kejoi ke adim si nang chingvai nangji. Tar mane hala nang polling station ke lake ron kachedan aklam lo lake. Battlefield. Lasi ning do nang battlefield lo lake. Hala ne ako ne puthupo. Polling station ke lake battlefield lo. Ron kachedan aklam lo lake. Lapot nang ron kachedan athai ta, nangphan kejoi ke athai si chingvaidet nangji. Hotur atum kejoi ke aphan adim kali, nang kejoi keji aphan adim si chingvaidet nangji. Election aron pulo, Election Commission aron pulo, nang rong pen kilometer 2 angbong nang vote pilongvek nangji. Ki polling station along bang ko-an doma la akam ave lake. Nethre lake pudak lo. Aphrang pen Karbi atum ipu aphan kethang bang 500 do nangji pu lake kapacho bek lang di. Ningke hai tin ning sodung lason kethan, ahok he alam kethan ke. Non itin lason kuning check nang, check nang. Theng ni lason do aphan ke. Lason ave lake. Ne amat ta klemdunveklo ha West Bengal, North Bengal along. Along a polling station along bang kethom vet vote kipi atum. Hala ta bang kethom vet aphan ta polling station selamlo. Lasi inutvet aphan ta bang ha UP ke selamlo ke ante di. Inutvet a voter. Hala aphan ta polling station selamlo. Lasi non itum ning kedo nangji abang ke la ron kachedan aklam abang la kilometer 2 angbong, nangrong pen kilometer 2 angbong nangdovek nangji. Laphan netum a form ta selamlo. Ron ta ron-olo, seta itum amonit matha krang pen ajok la klemkledetlo. Non vote kipidam kilometer 40, 30, 70 pon an kedam, lasi anke pidam un-edet titi. Anke ajahak a vote ke latum chojordet titi. Kachojor ba latum ke poisa longlo mesen pusi matha. Bang en nangkipi nang kobat aphansi kepehai kangtung ma, hala aphan ke paperem thurong po ke nang vote pensi. Kalang lo. Dia la, apen laso kachojor henlo dia ahotur, nangke ahotur kacheman. Lasi. Lapensi kevirdun po ke. Non itum pu nangji. Vote kipidunde, aning kehang pen kipidunde atum an. Halatum ke ron aklam along kapeledunde atumlo latum ke. Ron kachedan haihe akhei kacherai kangtungte, lapen adet alongri kacherai kangtungte, aron apinpo atumlo latum ke. Apinpo ta kali thudetlo, kekat atumlo latum ke. Lasi nanglitum ning donon, Karbi kedo-an atum. Ron ke, ron aklam pen kekat pu ke therak meme. Lake kat nangne. Lapu non, ningkan isi ra chitim dolang MLA election. La ningkan isi angbong, nanglitum arong jongsi polling station nangji pulo tangte, nangli jongsi non kilometer 5, 6 kedam nangji pulo tangte, nanglitum amethang arong amat le polling station nangji pura pukok non, lapen a form ta hala CC committee atum along dolo. A form do, selam-et. APHLC a CC committee atum along. Lapen nanglitum arong methang le polling station binon. Nelitum pupe. APHLC nangpipidun lap nang pupe. Ninghang ke BJP ta pinon, Congress ta pinon, jat ta pinon. Muthe nangtum polling station nanglitum arong nangji. Lahenlo alam kethe ke. Ko APHLC haidet pulo tangte, nelitum ke lapen klemvek po. Klemvek po nelitum. Kilometer 2 kethom pen nangpar ke, BC ke lapen nangpadam. Neke non ta klem-etlo ilitum ke. Non throk lo le throksi lo netum polling station akimi klem-etlo ne. Klem-etlo, palong palong. Election haihe ako si klem. Klem-etlo, long ta long-etlo. Long ta long. BJP atum non ruling atum ke polling station isi ta vanpipe nang. Vanpipe hala atum. Therak ke ma. Klem. Lasi Congress 60, 70 years lahai, 60, 70 kilometer ke, monit orang kepada na, injinso se. Congress ta thekthe, BJP ta thekthe, ASDC ta thekthe. Ilitum asar J I Kathar non APHLC dobom si, polling station throk ne throksi ne inglong along pen ke bang already palong pion. Ne ha Tarlong. Ha Tarlong akimi. Ha Jirka Ingti arong. Ha Terang Kethe arong. Nelitum bidam-etlo. Bidam-et. Ha Singhason. Lake itum lapen government ave pinang ta. Lapen ha Harlongmoti. Harlongmoti. Lapen ke pu Korkanthi anatthu along. Itum bidam-etlo non. Lapen ha pu Ruire Langso. Langpher. Langpher. Hadak ta bidam-etlo netum. Non APHLC atum ke netum ke MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Polling station throk ilitum ke vanpi-etlo non rat aphan. Haihe ko besi vanpi-etlo. Non kedobom ruling atum ke latum ke rat aphan ke tanong te ningkan isi angbong 200 kethom a polling station na bonai pi un mati latum. Unte. Oh, pi pusi lahan rong aso atum aphan 10 kilometer, 15 kilometer, 30 kilometer an aking pen padam nai, ma border pajok dam ha. Anke vote kapipi longle pulo tangte, latum, itum constitutional political rights si kapavelo bodi. Ke therak re ma itum yo autonomous state nangji pusi hangjo. Hala autonomy ke kapave akam si klem thurong lo bo. Lasi laso alam abang serious. Lasi polling station non lake helo kilometer 10, 20 atum aphan, la kilometer 2, 3 angbong polling station isi kevan aphan nangtum kam klem. Ruling party klem atum. Non kan non. La gunda toipo la ekdom APHLC aphan kapaton kapajok kapatheng labang ton ako. Labang lake, ala ke old model lake. Non kachechong nai boleh nelitum ta ready lo non lake. Lake pi talk show masih ni dak lo. Halahai, kopi marar aphan keme lale klem. Ako jongsi kachechok kachetheng lahai, lok si nangtum nangning hang pulo tangte nelitum APHLC ke ready lo. Next election na upcoming election na nelitum ke chechak chek. Itum ke chechok chetheng ni keche atum pen le. Keche atum pen ke. Karbi atum ke BJP Karbi atum ke nelitum ke kopi pulo APHLC ke. APHLC ke mane kopi opposite tovar pithe kekton lo BJP atum. Hala gunda atum nangtum chile nai. Nangtum remjak pulo nangtum hana eksa di mane itum. Nangtum nangning mane itum. Lasi Lahai asi, lahai thangta pi nangingtonsi, hala rat aphan kopi ma akimi akejoi, hala nangsi ilitum klem pini. Ruling atum abang. Muthe ne, non abang adjustment kapachini kangtung ke rat atum aphan. Rat atum chini nangji, nangtum a-vote helo, a-rifle lo. A-resim. A-rifle lo, resim chole rifle pu puthip nangji. Ron kechedan le rifle pen chedan nangji ke ante. Rifle lo. Vote helo. Lapen polling station ke nangtum ron kachedan aklam lo. Hele. Jongsi nangtum adet, alongri, a-family, asomar atum aphan cheraiji pulo tangte nangtum vote ke voter list along amen dovek nangpo. Lapen ke polling station kilometer 2 angbong nangtum arong pen dovek nangpo. Lahelo. To, kero pilo sir, ne non Bikram Hanse along sedang thupepo. Lasi aphrang ke ilitum democratic ba democracy pu labangso ajakong ke ilitum keharjak along peme. Ningkan 20, ningkan 30 aphrang ke. Seta non abang ke lasonsi nangcheplanglo, government atumsi rat aphan selected de. Lapusi ingvai. Ante itumsi kangvai nangji ma, government atum lo kangvai nangji. Itumsi ingvai nangji ma, di public atumsi. Itumsi sengji, government sengji public atumsi. Lasi ilitum rat atum abang ke here nangne laso asai keklemji aphan, ilitum ladak kachini nangji abang ke lahelo. Tekok tiki, han kejor atum punon, jek kejor atum punon, auto kevek atum punon, bus katevar atum punon, truck katevar atum punon. Angton ilitum kachongdat chot atum pen chelangsi ilitum edet elongri apharman itum chesong rek nangji. Lapen chesongse pulo tangte aron ke lapusonsi kepinchong apot. Je nang ke arleng kethe adon lo masi nangphan ke laso aron kapinchongpo ke nangliphan ke nangropon-pe pu kalilo. Ropon-det pu lake. Lasi labangso kachepajokji aphan ke ilitum rat ajakong ma itum enpon nangpo. Ilitum degree level along itum charli ponpon di. Democracy is for the people, by the people, of the people di. Ilitum Abraham Lincoln a-theory abang ke itum ining arlo by heart ta itum klem ponbom di pilo. Seta day to day life along ilitum practical klemlo ma di. Klemkle ke. Non kopi apotsi komane agunda komane achamcha atum rong vangpo therpo nangtum a-self help group atangka nangpipe nangtum BJP komane aphan jokje pulo tangte di. Are, ilitum chematha nangji. Komat atumsi ante lahai EM, CEM, MP, MLA kangvailo. Public atum mati di. Public atumsi non ke itum chini nangji, rat atum here nangji. Itumsi kangvai chot apotsi kangvai ajakong le dolo pulote. Kipisun ajakong ta itum dolo. Hala helo itum kachini nangji di. Lasi labangso non nangli hin anat pen neli nangkarju kangtung abang lahelo. How much, mane, it is related with our movement. Democracy ajakong kopansi itum cheharjak nang, itum labangso a-movement, itum autonomous state aphan struggle lapen non Sixth Schedule kapa-implement ji aphan ilitum klembomlo. Lasi labangso democracy, mane itum democratic adet along ilitum labangso ajakong cheharjak aphan how much it is important. Ko-ansi itum akenangsot laso aputhak nangli thai tha. Lake, ilitum pulo rat atum kangvai, labangso kangvai pen kapahai un, halabangsi itum aphan democratic, mane democracy aron kachari along ajakong halasi klemdun unji. Jongsi ilitum aphan jongsi labangso ajakong nangpadodun longle, nangpahaidun longle pulo tangte, lake ilitum labangso movement amat tame ilitum kepon aphrang sungkrung. Athema ilitum outside parliamentary pulang nanglerok lepo. Outside parliamentary abang ke ilitum strong tahai mene. Sitame parliamentary arlo kaningje pensi rat aphan keklem piji ajakong abang hadak ke itum aphan nanghongkhia nangnep pon. Ilitum pima parliament arlo kaningjedun, halabangso alamsi government atum itum aphan nangbengji. Lasi labangso nangkapaduk longledetji aphan abang ke nangbor-ipiklo. Bongo Sena RSS atum ke lake nangbor-ipik hangjanglo. Labangso nangkabor-ipik ajok ilitum APHLC atum abang ke phere dordedetlo. Phere dordedet pensi itum non mass movement tame itum van undetlo. Non abang ke labangso mass movement pen ilitum electoral along Electoral process along ka-convert ji, kosonsi ke-unji ma. Halabangsi nelitum klemlo. Lapen non kevangji MP abang nelitum kadokave ta chinilo. Itum ongdung a-vote pen nelitum chapahai ponsi, nelitum sarang pahaisi, nelitum parliament along abangke parjap dun un pusi itum ning pon. Lasi la jongsi itum arjap dun unlo pulo tangte ladak ke kechengsi lo. Kechengsi lo lake APHLC pen kaningje dun itum ke ningje daklo. Lake Articles 244A aphuthak nelitum hadak ningje dun longpo. Lapen ningje dundetlo pulo tangte Government of India atum ta lake halake anu chingpu nangkokpo. Chingpupe le chok. Chingpupe le chok le. Constitution along kedo. Constitution along kedotang. Lapen ilitum non voters ke ilitum lakh sirkep abat ke di. Lakh sirkep abat a-voters pen kangvai alam ke di. Lasi lake arjuvek nangkok. Itum aphan Sixth Schedule aron pensi charibom nang pulo, Sixth Schedule ka-strengthening pu alam itum vanglo. Itum la Sixth Schedule jongsi pangtangte pulo tangte itum adet ke virdetpo lapen Articles 244A kelongji aphan ke lake aphi alam lo pusi lo. Lasi itum asar ningje dun ke Sixth Schedule ajakong. Kosonsi aphrang ajakong. Halabangso ajakong ka-restore thuji ma. Halabangso alam itum ningje dun. Sar kaningje pen labangso ajakong ka-restore te pulo tangte Government of India ta lata unconstitution si bang jok. Because they are the person, yes, who inserted that article in the constitution. Yes, so exactly. If they don't implement it, then definitely they are, so to say, overlapping the article or the Constitution of India. Exactly. Lasi ilitum jongsi Parliament arlo ilitum asar aphan pangni dun unlo pulo tangte, lahai hui alam abang ilitum jai dun longpo, lapen ilitum a-movement ke ansose kangtang si itum vangthupo. Lason thakthak si ilitum Parliament along chot kali. Itum non mat Assam state along dodun kok apotsi, Dispur along ta itum ledun nanglang. Dispur along kami ilitum MLA along ke bang pho dopo, bang throk dopo di. NC Hills pen ke. Haladak kami ilitum jongsi APHLC a-party pen itum MLA pangni dunlo pulo tangte, dak state along alam kami ilitum jat kachesong longpo ke di. Ha aphrang 1969 ahut APHLC pen bang krepho MLA ke di sir. Halabangso ahut Autonomous State, Autonomous Hill State amen pen hangdunbomlo, aphi pipe ong masi resign, resignation si pi ano ke di. Laso step tame ladak ilitum APHLC pen jongsi hailo de lake klemji aphan ta. Klemvek pulo. Klemvek pulo. Klemvek. Lasi ilitum abang ke kecheng ako ke ilitum la electoral process along ilitum ingni dunlong nanglang. Sita kedamtang a-party Karbi Anglong along BJP punon, Congress punon, ASDC punon, alanglitum keklemdun pen ilitum aphan nangkeklem pi angthek theklongledet. Lasi kedamtang an ke lake akejoi si ilitum alanglitum aphan ketoi lo. Lasi pini arni Horen Sing Bey tame alang methang ta chipudetlo ke di. Parliament along neli kedodun ke lake kacharli asonsi kedodunlo si thanrong ke di. Karbi Anglong ke arat akemang, halabangso kaningjedunji aphan le. Non si kacharlidun la. Non si kacharlidun. Pulote comment lo, comment lo. Keklemdun ke di. Comment lo. Non le charlidun thu longledet. Non le charlidun thu longledet. Longle lo melo ako he. Ticket ta he. Lapen nangli pini ningje thulang ma? Lalo lasi alam nang lahenlo. Ilitum a-movement jongsi kapangtang thuji, lapen ilitum kelongji constitutional rights jongsi chehangdunji pulote, itum angbong pen. Itum angbong pen, itum chetoidun aphan pahai nanglang. Jongsi la pahai ude pulo tangte lake bang akeng ber along si itum kaita dun nanglang. To, akero pilo non ni GS along si daphupo. Ongdung atum, BJP atum kaningje lapen Congress atum ta kaningje dodo. Central kopi a-government isi hadak kechari ma, la alongsi dun nangpo pulo di. Lapen central kopisi kevang ma, halaso atengsi klem unji pulo. Ante non neli nangliphan karju kangtung ma kalahelo. Ilitum chinilo, Delhi ke capital lo di. India ke. Ongdung atum 545 angbong pen ongdung majority a-MP an abangke ba kaprek kaprek a-party atum BJP along alliance dunlo, BJP along cherapdunlo, government atum senglo. Seta Delhi arongsopi abangke latum un-edetlo di. Aam Aadmi Party atum sedang dokoklo. Ante ilitum aphan nangkapanlu ke lasonlo je. Government kopisi central atum kevang ma halasosi atengsi dun nangji pulo. Ante BJP atum Delhi along ke kopi apotsi Aam Aadmi Party atum pare un-edetlo. Laso aputhak. Lapen dak Karbi Anglong ta ilitum Karbi arat atum ta penang atum ke lason kamatha thekthe ba kamatha kali damde dolang. Ahok lo pusi chingkok. Bang Delhi capital hadak neke BJP atum cheparem un-e, bang amethang a party dokok. Tangte Karbi atum pi apotlo un-edetji. Laso kotha. Delhi ke Prime Minister ta hadaksi dolo. BJP along a leader, top top leader, President ta chenglok, top top leader an ke Delhi si dolo. Delhi si dolo. Dei, hadaksi dolo. Lapen ahem Presidential Palace ta hadaksi dolo. Lapen ke la minister atum VIP kadokave kedo adim adim an minister atum kedo adim an hadaksi dolo. Seta Delhi along ke BJP atum chohai dam un-e. Aam Aadmi Party hala Arvind Kejriwal. Ha? La kejapon Aam Aadmi Party seta ke bang dothip ingtangthip mati. Ha? Ante langdam sena, pangbar sena. Dei. Hala BJP atum kedo adim si kachingthur areji pu lake rat aphan nangpachobei chot. Non Assam along asonson ke BJP si rule lo non. Dei, BJP atum si rule lo, including Karbi Anglong. Assam ke BJP si rule lo, seta Delhi Aam Aadmi Party, BJP kali a political party keja along ke chokot unjun che mati. School ta government school record ta bang Delhi menu. Kedo kethak kecho kejun ban chenglok kadokave electricity bill ta bang kecho si bang dak ke pinangne mati. Transport, transportation, security anta, Wi-Fi. Delhi along, security along menu lo. Wi-Fi anta lo. Student atum aphan ta lo mati. Wi-Fi anta non Assam along asonson ke te BJP atum si kerule lo. Non central government mane BJP atum kerule state Assam along asonson ke hala Arvind Kejriwal Delhi along a government aphan ke ek double si ke dak ke kemethun nangkok mati school ke ta. Seta langdamlo pulo tangte Delhi along ke chokot unjun che. Ha? Delhi along ke BPL asang pini kelon ave. Delhi along ke hemso kelon PMAY pini kelon ave. Ha? Delhi along dongkol ta pini ringal kelon ave. Bang hadak ke BJP kali seta. Ha? Ta dak BJP nangkerule state along mate ilitum ke, ha? BPL asang kelon ta ho. Sanglim phok kelon ta ho. Lata hala chamcha atum nangchongti buntu nang ta. Ha? Lahai hai si kelon mati. Ha? Lale pangbar na mati. Lasi BJP a government vek nangji, a government vek nangji pu kali lake. Non Karbi Anglong ta BJP a government nangcharilo pu pen ke nangduk thu muchot non abang ke. Tangka poisa kave pen chenglok market an ajut lam mati non. Ha? Lasi la non konatsi ruling sorkar do hadaksi dodun nangji pu la kaningje atum ke lake amethang ta angho kachekilikle atum. Dei, non Karbi Anglong lo he. Ruling party along dodun nangji pu atum hajira kedun lok nangji pu. Dak Delhi me pada theng longlo. Kopusi ruling party along dodun vek atum le hajira chodun nangkok mati. La nangtum chematha tha. Lahai chematha na bila rat aphan nangji. Lasi a sorkar si chokchelo, a government si chokchelo pusi, a government si pakrep nangji, lahelo. Lake kaningje ta ke APHLC atum chot, pini arni. Lapen abahir atum ke pakrep nangji pu alam ningjeje. Sorkar nangji pu alam ningjeje. A BJP a government si chokchelo lake pu ningjeje lake. Lapen government pulo tangte kopine ahormu si kimkok ma pusi ne, kalang, kalang. Government ahormu he. Mane, what is government pulo tangte a definition abang ke kopine ason he ho, ahormu ason si pindam lokpon. Ongdung atum. Lasi government pulo tangte dak ke dolo, MLA pen chenglok, dei, governor pen chenglok, DC pen chenglok, ladak a minister atum ansi chingrumsi si government sengpo mane dei. Lasi government pote monit lo, itum kachini dan nang ke. Lasi laso a MP, acha, sorry, laso MLA, lapen lahai a minister atum si charipo mane dei. Lasi halatum helo government ke itum chini dam nang bang thiek bang ke. Lasi non ason itum aphan government kopisi kevang ma halaso ateng si itum dun nangkok ke, lake kamatha dam kele damde lapen kamatha dam thekthe. Athe itum aphan kepamesenji aphan ke ilitum constitution dolo. Constitution ateng pen keklem kalidet pulo tangte lake itum ka-oppose nangji a right ta dolo, itum aphan si citizen atum a right, itum det along kedo along abangphu pote nangli neli kadokave lo, latum an aphan kopi a rights ma pulo tangte fundamental rights lake akenangsot nailo, kethenei lo, lake Indian Constitution along si piponlo. Lapen akaprek hemprek kehangji aphan ke itum India Constitution along Article 244A pen chenglok dei, separate state aphan ta itum Article 3 pen nangpiponlo. Lapen lapu ahin athulanglo pote council itum Karbi Anglong kepachariji aphan ladak council ma council ke pen ladak atok ano voreng kipi pen chenglok lapen longle phelang aron lapen ladak kangsai aron kadokave abang ke si itum Sixth Schedule ateng pensi itum klempon nangkok. Lahenlo. Lasi ongdung atum abang ke Sixth Schedule go back pusi pu ke dei. Sixth Schedule jongsi kavelo pote Article 244A kepaprai aphan charges thepik. Lake neki puta alam kali. Athema paragraph 20 pu ketok do dei. Paragraph 20 ateng pensi ilitum autonomous itum longji pu dak ketok do. Lake itum chini nangji. Kalang. Autonomy kelongcheng ke ilitum ke konatlo pulo tangte Sixth Schedule pen ilitum jakong kelong. Laso pensi ilitum autonomous along lapu labangso autonomous pu a-word haladak ka-include pon. Lasi hala Sixth Schedule go back tangho, pu kaningje. Original Sixth Schedule ke power ave tangho, pu atum ke lake Sixth Schedule ami aphu kachinine atum lo. Number 2 abang ke autonomous state nangne Hemprek ka-oppose vek atum lo. Pi apotlo pulo tangte nanglitum Article 244A along langno he, Indian Constitution. Article 244A ke paragraph 20, Sixth Schedule to the Constitution of India si kihunji pulo mati ante. Tribal area pu tok la Sixth Schedule to the Constitution of India paragraph 20 pensi kihunji pu clearly tok dak do. Clearly. Kopusi original Sixth Schedule power pu kaningje lo. Sixth Schedule go back pusi kaningje lo. Lapen, lapen asap, isi a-party aphan amen pupelo. Halatum abang nangkarju nanglitum ke Sixth Schedule si nangji ma, autonomous state si nangji ma pu aphu ta block kabilang di. Bori he delo ma didi. Mo pen pulo Sixth Schedule athaksi autonomous state itum pangninji, parjap unji. Tribal area pu ketok lo ke di. Non nangtum 244A along langlote hadak theklongpo, lapen klarthu muchoji pulo tangte Article 244, clause 2 along damot Indian Constitution along hadak ketokji. Lasi pulo mati, hala Sixth Schedule go back, original Sixth Schedule power ave tangho pine, Sixth Schedule nangtum APHLC along Sixth Schedule si hang arat bukan iya atum he. Hala nelitum APHLC along PS Board Committee a-President Secretary atum do, halatum along Constitution chepon atum tuition nangtha. Neli pu abang ke. Ante nangtum chinipo. Nelitum Central Committee along vang nelitum yong lang ke. Hala PS Board Committee do mati, halatum. Lang. Neli son point tu hedi. Hala ruling party atum alongsi dodun nangji pu hedi. Jongsi lake ahok pu tangte, aphrang Hill State kehang ahut, kehang kecheng ahut ke, Captain Sangma, G.G. Swale, S.D.D. Nichols Roy, B.B. Lyngdoh, Thanlura, John Manliana, la kadokave ta neli po mata lo. La kadokave atum ta Congress aise. Congress alongsi dolo, Congress government along. Congress government along dosi autonomous state, kikoi Hill State kehang pu abang ke ekkebare chetondedetlo. Jadi Congress amonit ke. Hadak dam seta bang, district pen kevang a-Congress atum aphan ke bang chingki kedet. State level a-Congress atum aphansi chingki jotji ha Delhi damlote. State level a-Congress pulote Bishnuram Medhi mane ni atum. Kalang. Assam a-Chief Minister atum. Kechengsi halatum aphan, kalanglo. Kechengsi Chief Minister lo. Kalanglo. Halatum aphansi chingki chot lapen Bimala Prasad Choliha la. Choliha. La jasemet ke Bimala Prasad Choliha apor lo la. Halatum aphansi chingki chot Congress ke di. La amatsi lapu kalilo. Prime Minister adung kapatebok nangji pulo tangte party pen kedam un-elo. Party pen damlote dak state level atum chaklok titilo. La amatsi la nelitum Congress atum an resign et amatsi APHLC pu selamdetlo. APHLC selamdet pen ke la state level a-Congress atum latum aphan khang nodaklo. Khang nodaklo latum sitha, ha Prime Minister along lengphit lon ke. Ha Congress President along lengphit lon ke. Son thakthaksi non ta lapulo. Non le itum neli moner le ta ningjelo. Non India bloc. Nelitum selamlo de neli. Itum APHLC atum ta hadaksi dolo. Non anta dolang. Itum aphan ke damnon pu ke nangpupelang. Lake la non, Joyram Engleng kapithurdun ke lake BJP atum si kapithurdun pu ke jok ta chinilo. Himanta Biswa Sarma si kapithurdun lake. Seta la apotsi lake ilitum aphan damnon pu nangpupe. Non alam le pulo. India bloc lake India level lo mati di, meeting kedo. Halaso meeting along neli lapen hala regional party a-president lapen secretary atum anke hadak dodunlong, meeting along ingnidunlong, a-seat do netum aphan. Lapen mo pini chingvaiso dolang pulote netum aphan ako na, netum ako chingrum thu chong titilang dei. Seta dak Karbi Anglong pen kedo a-Congress atum ke inut hadak dunlongle. Ate kopi, ta representative do-etlo ke state. Do-etlo, state level do-etlo ke ante. La amatsi dak asor ke dunlongle, lapu jo. Lahelo alam kakeprek meme ke. Rahul Gandhi vanglo, dei. Hala ke state, national level a-leader lo. Komatlo hala along kachingkidunlong. Dak Karbi Anglong pen atum abang ke, hala kachingkivek ahut abatai kaprek dun mene. Seta hala netum kachingkivek ahut abang ke, Karbi Anglong pen inut ta avelo. Congress atum ta inut ta avelo. Kedo ke neli. Lapen ke Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala akaprek regional party a-president atum. Ansi dolong chot hadak. Halabangso arni noticeable lo, mane langmeme abang lo. Inut Congress Rajya Sabha a-MP aphrang ke non e kalilo. Hala ta hadak do, hala ke Rahul Gandhi adung dam longle hala ke. Lahelo ante lasi itum keklem longji te ruling party along dun nangji pu abang kali. Kali. Ruling party along dunlo te ruling party ke itum aphan nangker na nangker kali. Okay. La nangchinisi non Nagaland ta chethan aling seta NPF si do di, regional party ke di. NPF and NDPP. Oh, just regional party si do ke di. Muthe BJP atum along chekroidun puchot ana, hala fund pini ke kevan nangji dokok puchot, lasi chekroidun puchot ana. Non lason thakthak si Mizoram ta bang regional party si dolo. Seta alanglitum ta chekroidun nangji pusi arnisi heta Mizoram a Chief Minister ta damlo ke di, Prime Minister lo. Chingki damlo. Lapen ke ha Conrad Sangma atum ta, halatum ta regional party lo, seta hala ruling party along chephodun nangji pusi halatum ke dodun. Join dunlut abang eklem kedetlo. Join dunlut lote abang ke dem care lo ke, thangta care kelo. Lasi ilitum ta Karbi Anglong ta lapu thakthak lo. Autonomous state ba hill state jongsi Hemprek jongsi kehangji pulo tangte ruling party along kedun pulote itum abang ke thang nang nang care kelo lagi. Lake lasi itum APHLC ta keselam ilo. Lake. Itum APHLC selamlo, anke mo haite seta ruling party pen chedan vareji pu abang kali le lake. Muthe ruling party along kipu joikepo. Halatum ta nangmatha nangkokpo. Nang do ne bola latum pen ta cherap rete, latum ta ako lake do-an ta kathuruk ta thek pu mathadetpo ke di, ruling party atum ta. Yo lason akam si akachepho ke lason helo. Lasi non itum APHLC dokoklo, itum abang ke kachingkidun thu joi thu ke. Seta dak kedo Congress atum abang ke thangta chingkidun thu longle. Jongsi Congress along dodun ra ba central government along kedodun thu je joi muchot pute. Ilitum akehai Biren Singh Ingti ke ningkan thomkep ra pho lo bo. Alangli hadak si dokok le. Bang lam ithe ta ningje longle. Kali ma lang. Di. Lapen non Horen Sing Bey hadak si dodunkoklo. Autonomous state alam ke ithe ta ningjedun thu longle. Ha kopine a train ta ho, pine alam si, ingnek meme, therak meme alam si ningjedun longchotlo. Lapu jo alam ke, lasi alam kethe abang ke, itum ruling party along dunrup nangji pu abang kali lake. Itum jongsi autonomy kehangji, itum akehang ason kaprek dokok apotsi, itum abang ke emethang a party si hang nangpo la. Emethang a party pensi. State pen nang block un-e. Nang block un-e lo. Non nelitum APHLC aphan nang block un-edetji ke. Assam BJP tame, Congress party tame itum aphan nang block un-edetji ke ante. Non ili kachini ateng pulo tangte, lason henlo. National Party, Congress tame, BJP tame de. Ta hini si chelar hoi pu kedak de. Lasi Karbi Anglong ke ilitum National Party along kedunlo pulo tangte isi high command pu dokok mati di. Mo pen bang national level amonit ba minister le bang pulo tangte district atum ke chingkidun longledetpo. Athe state atum do-etlo ke di. Halatum si bang nangnelo pu kokji. Ba meeting nangdun tame seta kachingki abang ke itum state atum chingkipo. Nangtum ke chingkidun nangnelo pu kokji. Chuke ching, chuke dun anta dun longle ti. Dun anta dun longle. Neli ke thekdun longlorlo ke ante. Lasi non itum kachini nai ma ke regional party abang ke itum high command pavelo itum ke. Ladak central level, lapen LA level, CC level atum si chingvaipo, lapen hadak state pen ke itum manang vangri pu ke, itum manang pu-un-edetpo. Athema state along ka-represent dunji aphan ta, central along ka-represent dunji aphan ta, state along kachetoi dunji aphan ta, lapen central along kachetoi dunji aphan ta, ilitum asong pensi chetoidunpo ke di. Itum manang khang mandetpo. Lasi regional party si nangji pu alamthe abang ke lahenlo. Laso alam le non inglong aso chot kali. Mamata Banerjee mata lo le. Kalang. West Bengal ta lo ke di. TMC lo si. Pi apotsi TMC kedo rong lo hadak. Kalang. La ejat bet lo. Tamil Nadu laso lo ke. Tamil Nadu ta lo. DMK, AIADMK. Arvind Kejriwal mata lo. Ara ke Jharkhand ta lo. Son saisi lo, laga Chennai ta lo. Kalang. Bang methang party chedurep lo bang. To apor dolo pusi penang ave, talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. 457 kechok along nangkachetongdun akhei Sar J I Kathar, lapen chenglok akhei Sar Sarkiri Rongphar lapen Bikram Hanse, nanglitum bangkethom aphan tame neli choro piklo, nanglitum ladak kevang pen lamthe nangkachepachoidun apot, lapen penang ave nangkelangdun akorte lapen ingjir donrap atum aphan neli choningri ponlo, labangso talk show abang nanglitum share iktha, share lo pulo tangte inut pen inut labangso abirta abangke chetak ponbompo lapen ilitum reset po. Ongdung atum ilitum party punon lapen kaprek kaprek lapuson bidi kanglim pen ilitum aphan tovar nangkejapon thap do apotsi ilitum ahokpet atovar kedamji aphan pulo tangte itum bidi kechepachoi akenangsot. Lasi ilitum labangso bihek seta labangso achatai pen ilitum aron ahormu lapen phurkimo alam ahok pima non kacheplang bom heihui alam akenangsot nelitum paklang ponbomlo lapen paklang ponbomji lang. Lasi penang ave nangkelangdun atum aphan tame choro parpiklo lapen nanglitum un-an abangke kaprek kaprek atum aphan ta labangso a-talk show abang nanglitum pu share ponbom tha pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi ongdung nangkelangdun aphan ta choro ponlo lapen Karbi Anglong pen angtan kedo atum aphan kachoningri abangke lahenlo. Nanglitum kachongdat longle do tame kaiketa cherok tok nangji, kedo kethak lapen keklem kedam an tame nanglitum angtan kedo atum an tame isi phone number tame un pulote chipi dam nangji lapen tebokhet, hadak police station do pulo tangte police station a-number pipine tame nangtum en ponte si kemeji. Lahenlo nangtum aphan choningri pon abangke. Lapen isi imuso non pijutji aphrang ilamthe si itum chethan ponde sinang. Rahul Rongpi de, muso Rahul Rongpi, alangli arnisi keche hem si ibidun pu alangliphan si alangli apran damjui. Pine koposon pen dong kithi lo ne, labang ke ning duk alam lo. Seta lapuson apran kedam nang ke non het non dik pen kalilo lake. Lasi lason si itum dam apran tame dam bomlang apotsi. Lapuson Karbi atum non puta dolang, je kebe keche atum hem kibidun pen, osomar bidun. Osomar kibidun labang dolang. Lasi labangso asai langno pen itum chepejokji aphan nangli lamthe si hini than tha. Itum Karbi Anglong lapen NC Hills lapen angtan kedo Karbi atum tame keresetji aphan. Laso alam ke ilitum aphrang pen nangpupiklo. Sunila Ronghangpi ahut, apa, Sunila Ronghangpi aphan Borthakur atum haladak Roha along me kechok amat pithilo. Lata ha Durong anatthu pen lo. Non ta ako Durong pen lelo. Nelitum pupiklo. Keche atum hem osomar bidun nangne puke. Seta Chinthong malom, Rongkhang malom, Amri malom, a-Karbi atum, keche atum hem osomar kebidun kachithi chu lapu-an. Nangpudunri pu. Netum bidunpo. Netum osomar ke, latum pen ajoksi netum kecho-ilo pusi kipu. Nangtum le netum aphan nangpechoji kalidet ke, pu apak si ningje thurong titi. Ante lake, law ateng pen ke, osomar atum aphan child labour kapinchong lo. Law ateng pen ke apo ape atum aphan ta arrest nangji. Son kebidun ke. La apotsi itum ning oilo, la Rongpi a-oso arta ta ningkan krehini lone pilone anat lang pu bipik lang. Anke laphan kokthat ling pusi pu. Amethang si achok kokthat ko abang ke netum tinti lake komat si akokthat. Kakokthat mane pithilo amat vekling le por kom lo. Kevi. Anke son ke dobomji lang ako aphrang na dobomlo. Lasi neli kachoningri Karbi atum aphan, asomar atum aphan, bang ahem ban bidundedet nangji. Karbi Anglong angbong Lo kapaporhi, ahok kapaporhi, labang ke bidun tame. Lake non netum ahem anta do tika ta. Oso lo paporhilo, thek ta thek-olo. Amat oso bang ape bang cheponthudet. Nonke kaporhi ta porhithu longledet kangjang. Apo bang lata hor jun vare titi pu. Amat la oso si non hem kapelangji pu arta ke ningkan 11 ningkan 10 bak si dolang. Non lasi hem kapelangji pu. Lason ta cheplang anke la helo alam lelo te laso hor kejun ta isi a-problem lo. Lasi chethan aling seta neli ke inglong arat atum aphan, Karbi aphan chot kali, inglong arat atum aphan choningrilo. Keche ahem, jasemet keche ahem, la osomar kebidun akam ke asap ta klem nangne. Lake asomar atum aphan ta kopusi kachinghon hedet ma pu manghu meme. Kalang, kalang. Monit pu, monit pu agun avedetlo ma. Avedet ma latum. Bai, asomar atum aphan ningve isi aning ke theklongledet te chiri rok titi. Neli ke dak neli kedo neli sumar pulo. Neli ok vi le kachepho ta kali. Seta netum ne sumar pusi ne pudetlo. Ne an ningve isi hem nanglelo te ne natlo laso oso ke ne ri paphrangji. Theklongle te ne ning arong ri. Lapu-an. Ante halaso amonit atum kopusi asomar atum aphan ban kebidun kopusi kehai ma. Agun avedetlo ma pu meme jo. Lasi agun kave atum akam keklem nangne. Lasi ne kachoningri. Bidun nangne. Hem pedun nang jongsi paporhi hedet ke porhi hedet lo. Upai ave. Porhi longledet ke lake council atum kechokche pusi porhi longledetlo ke. Council atum kechokche pusi porhi longledet mane council ta nangtum si kangvai ke ante. Nangtum kangvai ke thekthe pusi osomar lo porhi longledetlo ke ante. Akimi aphan council ahut, council election ahut pape, election papehai hedet titi ke ante. Lapu lo poisa chohangdun rong, phak-ok chohangdun rong, hor chohangdun rong titi ke ante. Lason apotlo. Kesung nang ke. Kalang. Si non abang ke, angtan abang ke osomar atum aphan kebe keche hem abang ke un, bidun hedet, bidun hedet nang. Non Morigaon ta 2000 ta sose. Sose. Lapen Nagaon district along na 2000 ta sose pu. Karbi atum ba asomar atum kebidun ta nang. Non constituency kethom phli kan ke-ongnei lo dei. Amri, Chinthong, Duar Amla, lapen Rongkhang lo. La constituency phli arat atum abang, mane itum cheroktok si keme. La constituency phli, Amreng, oh, la constituency phli pho pen halo, Nagaon district, Morigaon district along, kebe keche hem kebidun ke-ongnei lo. Lata risomar korjang kali. Abang chairperson kebidun kachenek kaholo. Ang lasi aphrang, en atum en aphrang damdun alo mati. Abang chair pen hana cholang rem lap an an. Ake-ong ke Ohomia cheplangdun-et mati. Non ke lahai osomar atum penang arleng lo thekthe, Karbi lo thekthe lap lo. Kopusi ilitum api apo kachekrong ta ning karong ma, neli pu-i abang ke. An ta kopusi e-ong la an kechotin kopusi kejoi un ma. Apo osomar aphan la kachenek lo. Lasi nanglitum asomar non la keche kebe hem kedo ahem Nagaon district punon, Morigaon district punon, han Guwahati kebidun atum aphan an seta nanglitum chevan ra, nanglitum mena adim, emena adim Karbi Anglong, emena rong along, lake ladak rong school padun. Dak isomar aphan kai ma chetheklongver. Dei, isomar aphan chetheklongver, sodet un-e dak sitame ilitum chelang along nai. Lahelo non ke hadak ke sodet un-e dak chelang along lo. Bang kopi pine hadak ke kapaklem akar dik hormu nang parong ne kopi ne. Lahai ilitum chingjinso nai pulo ilitum. Lasi ilitum isomar chelang un pusi piso lake ano mati ante. Penang ke dolo mati ante. Ante kopusi isomar aphan ante ilitum kachingjinso aning avedet ma. Lasi ilitum labang munthi mimi alam lo labang ke. Lasi la angtan kedo atum aphan an abang ke ilitum chevan lap nangji lapen ke APHLC along constituency committee, PS board committee along president secretary aphan an tame ilitum order pilo je nanglitum a constituency along. Dei, komatsi angtan kebe keche hem osomar kebidun ma halatum aphan ri tarik la, nanglitum rapdun ra, mena ahem, mena rong kachevani aphan nangtum rapdun tha. Lasi APHLC, nelitum Central Committee, pen nanglitum Constituency Committee, PS Board Committee atum aphan nangchiningrilo, lapen pachinilo. To apor dolo pusi penang ave talk show abang ke, ilitum lapu-an si kangtonlo, lasi kadokave nangkelang atum aphan tame chorolo, lapen ilitum angdi isi nanglitum aphan kardom pi pensi labangso talk show abang pidetpo. Kardom. Kardom.